tangkat ta kalabiang ilaong syut ngan ya thu ya pi ga sha uladei press uladei teng MLA jong UDP mai dem deh iba arden basa boy mariwana konstitusi jong ai ong ba kini ke parti lumbar ko kini ke ba rim kim long si ong barang ke ba tmai ke ba cingkela ong kata fi tamangam sutu ke kelas ya kanong tip terdekat cingtip jong agalong kan ni habi don na ke UDP yung balay ba ada pidon na ke UDP MD hangni don ka cingkermen wara cingkela haying doktor don ngadang kan mau may keren ya ingalong umem di situ kapor nang tu lami gelah elect siaga HSPDP lalong presiden jongi geli gibriu balai fiwan mantap des HSPDP ditang hang ni bonra singkela yang gunta ni hapren ya ka basi sawangi we are telling the facts himnai bangi condemn mo ngi kenisha hari nang iro fidati bulamino parinik ti bahaya kata ano umlong manitri lang pergi garo umlong itri lang panu ngi megalia te mino nang iro hana manwara jingla sahaka WPP dangi te yung kumne ya kani ka ribe jongi kare ke cai merigo bekerpang in sitom mane kren ke jingla i khamdai bonong penne pensa penbha penne pensa penbha aka parti le jong ngaju kren ya kata tang data kalabiang kinya pengela sisu si pengela sisu tangba sulong bagi pajba kari juk bai jongi iklet ban keli deh ya klet than ndai nekli tangkung talabiang belai pidon hang tai ke independen menswa belai pidon ke UDP menswa pimno supat belai pidon ke HSPDP mendon supat mo bentar ter te naga sa kadawi idon sibun gege bria tu te naga bentagi national party ngan penkut daga bong sau pondus nem la ila de pikino atu baro isu kichang no jongi ke party parti lulum